Millennium Challenge Corporation Account Timor-Leste sei tulun área saneamentu, bee moos, no mós edukasaun iha Timor-Leste. Sesta-feira semana ne'e, reprezentante MCC Timor-Leste hala'o enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes, iha Palásiu Governu Dili. Koordenadór Asesór Prinsipál MCC Timor-Leste, Constâncio da Conceição Pinto informa, objetivu husi enkontru ida-ne'e mak atu relata informasaun kona-ba investimentu MCC iha Timor-Leste. Tanba ne'e investimentu boot ne'ebé Amérika fó ba Timor-Leste, ho doasaun osan hamutuk millaun 120, atu investe ba bee no saneamentu, inklui área edukasaun. Objetivu ne'e atu halo de'it update pontu de situasaun ida kona-ba investimentu Millennium Challenge Corporation iha Timor-Leste, liuliu iha área saneamentu, bee moos, no mós ba edukasaun. Ne'e investimentu boot ne'ebé maka Amérika fó mai Timor-Leste, doasaun osan hamutuk 420 milhões de dólares, ne'ebé sei investe ba iha, liuliu ba bee saneamentu no edukasaun nian. Ami mai hasoru Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Assanami, husu ninia apoiu tomak ba iha projetu. Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiais Ekonómikus nian, fó apoiu tomak mai projetu MCC nian, ne'ebé sei implementa iha tempu badak, iha tinan ida mai, agora daudaun iha faze preparasaun hela. Hein katak investimentu ne'e sei lori transformasaun boot mai ita iha saúde no. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes dehan, MCC iha komponente rua ne'ebé importante mak saneamentu Dili laran no formasaun ba profesór sira. Ita ohin enkontru ona ho MCC, ita hanoin katak osan boot ne'ebé mak koloka ba bee moos i sanitasaun, liuliu ba atu ba liu sanitasaun nian, iha bee Dili, hanoin ne'e importante tebes para ita bele kontrola para haree. Ita mós aloka ona husi debe nian, kuaze ke osan ida boot tebes, ne'ebé maka ba bee moos, i ita mós hatene katak husi Orsamentu Jerál Estadu mós bá ne'ebá. Tanba ne'e MCC iha komponente rua importante, ida ba sanitasaun Dili laran, ida seluk maka ita haree koloka ba, liuliu ba atu harii sentru excelente ba formasaun ba mestre sira, ne'e importante. Tanba ne'e, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór, atu haree tau matan oinsá maka koordena liu, koordena di'ak liu para programa sira-ne'e bele implementa ho di'ak i mós bele haree para organiza di'ak liu apoiu sira-ne'e para labele iha fali soke malu ho orsamentu ne'ebé mai husi. No MCC halo hela preparasaun rai iha Bebonuk, hodi harii sentru tratamentu ba bee nian, no halo aprovizionamentu ba kompañia internasionál sira ne'ebé halo dezeñu ba halo sentru tratamentu bee no edukasaun nian iha Hera UNTL nian, hodi harii sentru formasaun ba profesores ensinu sekundáriu. No programa hirak ne'e sei implementa iha tinan oin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.